Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, mreḥba yakk s wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt. Ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen ar Kola Cuisine, ad wen-d-iniɣ ncallah dima siwa ajdid ad tawim sɣur-i. Qbel ma nebda la vidéo, نقول بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ونقول لكم مرحبا بكم في قناة كولا كويزين. اليوم ما نطيبوش، اليوم نديكم لواحد البلاصة عزيزة عليا وعزيزة على كامل العائلة تاعي. اليوم نديكم تستكشفوا ولا تكتشفوا كيفاش نقول، بلاصة صح قديمة، mais بصح عزيزة وغالية علينا. Dagi tura mi d-nelḥeq kan nekk akked warraw-iw akked wergaz-iw, donc nruḥ directement ɣer temɣart-iw i wakken ad tt-id-nẓer, et en plus neqqim ciṭuḥ yid-s. Après ad d-uɣaleɣ wa twayim acu lḥaǧa i xedmeɣ ass-agi. Lḥaǧa yessefraḥen aṭas, lḥaǧa ḥusseɣ yiwet lḥaǧa tessefreḥ-iyi mačči d kra. Donc kemmlet la vidéo, ncallah la vidéo ad ken-ɛeǧben, ncallah ur tettkettim ara la vidéo ḥala ma tekfa, axaṭer la vidéo n wass-agi telha mliḥ u ɛzizet fell-i. Zemreɣ ad d-iniɣ d tagi yakk i d la meilleure vidéo i xedmeɣ, donc kemmlet-tt arma d taggara, wellah ma tendemmemt. هنايا كما راكم تشوفوا الصباح كي وصلنا، طلعنا directement عند عجوزتي انا وولادي وراجلي، donc لازم نروحوا ليها ونشوفوها ونقعدوا شويه معاها، نقصروا معاها. تبعوا la vidéo ان شاء الله، المناظر الجميله تعجبكم، منطقه القبائل ان شاء الله تعجبكم. Donc كملوا la vidéo حتى الاخير، خاطرش la vidéo تاع اليوم عزيزه عليا، بالك نحسبها اجمل واروع فيديو درتو في القناه تاعي. كملوا la vidéo للاخير وما تندموش. Dagi tura mi d-lḥeqeɣ s axxam n temɣart-iw, zemreɣ ad d-iniɣ wwḍeɣ, axaṭer zgiɣ ḥerḥreɣ mi ara ɣliɣ tasawt-nni tewɛer mliḥ mliḥ. Donc wwḍeɣ-d ar lḥara, muqlet, Allah ibarek, d la pépinière, ما شاء الله. Tbedd-asen, wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ack-iten, a win tmuqleḍ xir n wayeḍ, ad s-iniɣ Allah ibarek. Dagi tura mi d-wwḍeɣ ur tesɛi ara lefṭur. Nekkni donc deg waṭas yid-neɣ, ṣafi ilaq ad nsewjed lefṭur. Umbeɛd xemmeɣ iɣallen-iw u swejdeɣ-d ayen yellan, xemmeɣ-d ciṭuḥ n čekčuka, rniɣ-d ssardin, rniɣ-d la salade. Nettat teddem-d, ur skiddibeɣ ara, teddem-d akk les fruits tesɛa, s-iniɣ ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah ad yeɣzif leɛmer-im, ncallah ad tiliḍ i warraw-im, u ad aɣ-tiliḍ i nekkni irkelli. هنايا كي لحقت لدار عجوزتي، كيما شفتوا في la vidéo، les plantes تاوعها ولا الازهار تاوعها شحال شابين. Donc بعد دخلت للكوزينه وجدت واش كاين في الدار. Donc وجدت لها شويه تشكتشوكه، وجدت السردين، خاطر جبنا معانا السردين كي جينا، donc وجدته. وجدت شويه باذنجان ولا بتنجل كيما نقولوا حنايا، وشويه salade، وجوزنا وقت شباب، وهي ما بخلتناش، ما بخلتش علينا، وجبدت كامل واش كاين في الدار. جبدت les desserts والكازوز، ونقولها ربي يطول في عمرك، ربي يخليك لولادك ويخليك لينا. Dagi mi yekfa lefṭur, donc nṣubb-d ar s axxam-agi, axxam-agi aqdim, taqdim lqedma, wi s-d-yecfan. Axxam-agi tettɛici deg-s yemma Werdiya, neɣ wigad i tt-issnen dagi di lḥuma qqaren-as Jida Bali. D tameṭṭut n lɛali, d tameṭṭut, zemreɣ ad d-iniɣ axxam-agi aṭas n lɣaci i yeččan deg-s, lǧiran-nsen akk presque ččan deg-s. Donc surtout imeddukal n wergaz-iw, tten dagi, ma ad ruḥen ad qqimen yid-s, ur tefra ara fell-asen lqewt, d axxam n lbaraka. Win d-iruḥen ad yesseḥmu di lkanun-agi, ad yeqqim, donc ad wen-d-iniɣ, axxam-agi yesɛa lqima tameqqrant, xas akka tettwayem d aqdim, ameɛna yeččur d lbaraka. Ki kemmlna lefṭur, hبطنا لدار جدة راجلي. Donc هاد الدار قديمة بالبزاف، صح قديمة، mais بصح عزيزة علينا، خاطرش في هاد الدار كلينا، كلاو الجيران، ما كاش اللي ما كلاش فيها. ترحب بالضيف. راكم تشوفوا البساطة، mais بصح والله العظيم البركة اللي في هذا الدار وحدها. نحبو كامل نقعدو فيه، surtout قدام الكانون كي تشعل النار، والله العظيم. تحسي بواحد الراحة رهيبة ولا ما لقيتش الكلمات. Donc اليوم سيقت الدار، جبت كامل المواعين اللي عندها، خاطرش عندها 5 سنين من اللي ماتت، ربي يرحمها، ربي يغفر لها. ما على باليش كيفاش حسيت كي دخلت لدارها، حسيت بواحد القنطة، ما نقدرش نقول لكم. Donc جبت كامل المواعن، غسلتهم، سيقت الدار، حتى الطواقي والبيبان، سيقت كلش وغسلت كلش. Donc نخليكم مع la vidéo، ان شاء الله تعجبكم وتدعوا لها بالرحمة ان شاء الله في هذا النهار الجمعة. Dagi tura jebdeɣ-d akk leḥwayen-ines iqdimen, irkelli leḥwayen akk tesɛa d-teǧǧa, ad tt-yerḥem Rebbi. Ssardeɣ-ten irkelli. Seyqeɣ-d akk axxam, ḍummeɣ-d akk berra-nni, même aɣayad-nni i tettɣima, rriɣ-t-id am akken tettɣima deg-s, rriɣ même tiyemsiyar-nni ɣef ay tettɣima, yiwet n rrehba i d-iɣlin ass-agi, même rriḥa sraḥeɣ axxam akk yettriḥi d nettat. Ccarweɣ akk, iccarweɣ akk uksum-iw. Ncallah ya Rebbi pour lbaraka, ncallah ya Rebbi wwin-tt akk warraw-iw, ncallah ad nawi akk, ad tawim akk yid-i lbaraka. Dagi tura ad d-ldiɣ tawwurt, wa twalim amek i s-d-rriɣ axxam. D ayen umi zemreɣ kan, aman uyac, donc xedmeɣ s wayen kan yellan, s wayen umi zemreɣ. Mais quand même ferḥeɣ aṭas s le résultat i d-iffɣen. Atan umṭarḥ-nni rriɣ-t s amkan-is. Taṭapit-nni ɣef ay tettẓalla. Iḥewway rriɣ-ten akk s imukan-nsen. Même taqejmurt-nni ɣef ay tettɣima d tama lkanun, rriɣ-tt s amkan-is. La, muqlet leḥwayeǧ tekseb n wacḥal n lesnin, ack-iten, surtout cṭaḥ tfenǧayin, ɛeǧben-iyi mačči d kra. Donc, kemmlet la vidéo mi d taggara, d ass n ṛṛeḥma. Ncallah ad tawim akk lbaraka. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-kent i lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah. هنايا كي كملت من المواعين، حطيت كلش في بلاصتو، حطيت حتى الحصيرة اللي تصلي فيها في بلاصتها، حتى الكرسي اللي تقعد فيه قدام الكانون، كي شغل كي راهي هنا معايا. حسيت حتى الريحة تاعها، اقسم بالله شميتها في الدار اليوم. حتى كيفاش نقول، اقشعر بدني، كيفاش يقولوا بالعربية. Donc والله حسيت بواحد الإحساس اليوم رهيب. Donc ادعوا لها بالرحمة. إن شاء الله la vidéo تاع اليوم عجبتكم، خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله.